Pozdrav smo ljudi, sa vama je Adin, da ćemo otvarati jedan Magical Chest, 2 Free Chesta i 1 Crown Chest. Znači krećemo od Magical Chesta, idemo Magical Chest, otvaramo samo 50 maraka u Magical Chestu, hvalim se. 2 Fire Spirita, 5 mini hode, nije loše za Free Chest. I peza, 3, malo ne ostajamo, 4, slabo. Idemo na Crown Chest. Malo česta, ljudi znam. Idemo. Ne, ljudi! What? No. Evo gdje ima interneta, ljudi. Vjerojatno ću imati interneta. Evo ga. To je isto pravo. 3 džema. 6 Fire Spirita. Prvo 5 sam dobio. Epic. Idemo. 450. Gdje sam sada? Ne gledam. A daj. Epic. Mirror. To. Mirror. Ljudi, ovo je bio OP. Mirror. Major ćemo staviti umjesto, ma ne volim baš nešto. A sad ćemo umjesto, ne. Gdje si Triko? Što si ti tu? Da snimam video, snimam video. Major idemo iskoristiti trenera. Zazbavam dek mi nije skup. Hoćete kopim, vidite. Da stoji Major, ako da ne znate. Zato vam služi Major. Hajde nek vam pobjedi, ljudi. Ovo nek pobjedi. Gle šta je ovdje. Čim se raditi tu jednog toga Petra. Sad ćemo tu bez veze staviti jer čekamo Major da bacimo u... Neću... Imam ideju. Hajde, skupim se da bacim. Bacu tebe, neću Major koristiti. Ne krivo šta sam bacio ovo. Možda Major iskoristiti za peku. Ili ću tu. Baciti to. Baciti. A za 7 protiv trenera, nemoj da ja ubijem trenera. Kako vidi tako? Kako znaš što baciti? Ja se zabavam s trenerom, nemoj da vam ja se bacim tu ovako ridge. Čekam te. A nema s time ništa. Znači, tu... Cool kartica, Major. To je cool. Jeće i klon kartica. Evo će biti fora ovako. Upravo put, jedan level gore vam daje. Major je prezakon kartica. Vidjeli, 2 velika skeleton armija i Goblin Barrel mogu sušiti jednu bitku. Znači, to se vidjelo, nadam se da vam se svidjela. Nisu karte baš neke OP, ali mogu sušiti. To je jedan.
Ne znam da li da kupimo kao Giant Skeleton. Ne znam gdje. Posjetite moj klan Bosna samo. Trkanović. Oj, 2400. Ne. Ne mislim. Da ljudi daju zep. Zepa mi treba za živu glavu. To ljudi za ovu epizodu. Vidimo se će ljudi i pa.